Bonjour à tous, bonjour les amis. Nous sommes le lundi 6 février 2023. Nous sommes dans la 5e semaine du temps ordinaire. C'est Sandra avec vous pour vous présenter la lecture de ce jour. Je dis un grand coucou à l'équipe Jésus est mon guide et bien sûr à tous les auditeurs, surtout ceux qui nous sont fidèles sur la radio et sur les réseaux sociaux. Un grand coucou aussi à toute l'équipe qui œuvre pour mettre cette émission en place. Alors aujourd'hui, nous fêtons Saint Paul Miki et ses compagnons martyrs. En 1597, Paul Miki est arrêté avec 25 autres compagnons, des Japonais, mais aussi des étrangers, des jésuites, des franciscains, jeunes et vieux. Ils sont menés à Nagasaki pour y être crucifiés. Et ce parce que sur les traces de Saint François Xavier, les pères jésuites et les frères franciscains, ils avaient profondément enraciné le christianisme au Japon, mais le shogun de l'époque ne l'acceptait pas, car il voulait limiter l'influence étrangère sur le sol japonais, tel que le christianisme. Alors, il fit crucifier Paul Miki et ses compagnons. Ils sont crucifiés le 5 février et nous les fêtons le 6. Avant de vous lire la lecture, je vous propose le beau chant du psaume de la création par Grégory Chopin. Par les cieux devant toi, splendeur et majesté, par l'infiniment grand, l'infiniment petit, et par le firmament, ton manteau étoilé, et par frère soleil, je veux crier mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par tous les océans et par toutes les mers, par tous les continents et par l'eau des rivières, par le feu qui te dit comme un buisson ardent, et par l'aile du vent, je veux crier mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent en toute création. Par tous les animaux de la terre et de l'eau, par le chant des oiseaux, par le chant de la vie, par l'homme que tu fis, juste moins grand que toi, et par tous ces enfants, je veux crier mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, tu es le Dieu d'amour, mon Dieu, tu es grand, tu es beau, Dieu vivant, Dieu très haut, Dieu présent, je veux crier mon Dieu, tu
Lecture du livre de la Genèse, au chapitre 1, versets 1 à 19. Dieu dit, et ce fut ainsi. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et vide. Les ténèbres étaient au-dessus de l'abîme, et le souffle de Dieu planait au-dessus des eaux. Dieu dit, que la lumière soit, et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne, et Dieu sépara la lumière des ténèbres. Dieu appela la lumière jour, il appela les ténèbres nuit. Il y eut un soir, il y eut un matin, premier jour. Et Dieu dit, qu'il y ait un firmament au milieu des eaux, et qu'il sépare les eaux. Dieu fit le firmament. Il sépara les eaux qui sont au-dessous du firmament et les eaux qui sont au-dessus. Et ce fut ainsi. Dieu appela le firmament ciel. Il y eut un soir, il y eut un matin, deuxième jour. Et Dieu dit, les eaux qui sont au-dessus du ciel, qu'elles se rassemblent en un seul lieu, et que paraisse la terre ferme. Et ce fut ainsi. Dieu appela la terre ferme, terre, et il appela la masse des eaux, mer. Et Dieu vit que cela était bon. Dieu dit, que la terre produise l'herbe, la plante qui porte sa semence, et que sur la terre, l'arbre à fruits donne selon son espèce, le fruit qui porte sa semence. Et ce fut ainsi. La terre produisit l'herbe, et la plante qui porte sa semence selon son espèce, et l'arbre qui donne selon son espèce, le fruit qui porte sa semence. Et Dieu vit que cela était bon. Il y eut un soir, il y eut un matin, troisième jour. Et Dieu dit, qu'il y ait des luminaires au firmament du ciel, pour séparer le jour de la nuit, qui servent de signes pour marquer les fêtes, les jours et les années, et qui soient au firmament du ciel des luminaires pour éclairer la terre. Et ce fut ainsi. Dieu fit les deux grands luminaires, les plus grands pour commander au jour, le plus petit pour commander à la nuit. Il fit aussi les étoiles. Dieu les plaça au firmament du ciel pour éclairer la terre, pour commander au jour et à la nuit, pour séparer la lumière des ténèbres. Et Dieu vit que cela était bon. Il y eut un soir, il y eut un matin, quatrième jour. Parole du Seigneur. Nous avons aujourd'hui le privilège d'écouter de nouveau ce verset, ces quelques versets de la création. Et une fois n'est pas coutume, pour parler de la puissance de Dieu. Par sa main puissante, il a créé le monde, le ciel et la terre et tout ce qui s'y trouve. J'ai juste envie aujourd'hui de faire une louange à Dieu pour sa création. Comment ne pas te louer, Dieu Tout-Puissant, pour l'eau et le bruit si clair et apaisant d'une rivière qui coule vers la mer, les belles cascades qui remplissent ces bassins d'une eau si bleue qui invite à la baignade. Comment ne pas te louer pour ces montagnes majestueuses et verdoyantes qui surplombent notre île? Comment ne pas te louer pour ces paysages magnifiques et si changeants que tu dresses devant nous au fil de notre route? Comment ne pas te louer pour ce paysage lunaire à la plaine des sables, et pour ce volcan et ces flots de lave qui défilent la pente de la montagne? Comment ne pas te louer pour les vagues de la mer et leur bruit si reposant, le reflet de la lumière sur les flots, l'aube et le coucher du soleil aux couleurs éclatantes? Comment ne pas te louer, Seigneur, pour le tableau si différent que tu dresses chaque jour devant mes yeux,
qui fait monter en moi un chant de louange, une envie de te glorifier et d'élever ton nom. Comment ne pas te louer pour le crépitement de la pluie qui tombe sur la tôle de nos maisons et qui nous berce pour un sommeil plus doux. Comment ne pas te louer pour le doux chant des oiseaux du ciel, la danse des baleines en hiver et tout ce que tu as créé pour l'homme. Il y aurait tellement encore pour te dire merci pour toute ta création, pour tout ce qui nous entoure, Seigneur. Merci pour cette magnifique création. Et surtout, j'ai envie de te dire pardon. Pardon pour la main de l'homme qui détruit ce que tu as créé de ta main, laissant place à tes blocs de béton. Pardon pour l'humain qui a infecté la terre par son indifférence, son orgueil, son désir de pouvoir, sa surconsommation, son envie incessante d'en vouloir toujours plus au détriment de la beauté du monde. Psaume 103. Que Dieu se réjouisse en ses œuvres, que Dieu se réjouisse en ses œuvres. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Seigneur mon Dieu, tu es si grand, revêtu de magnificence. Tu as pour manteau la lumière. Tu as donné son assise à la terre, qu'elle reste inébranlable. Au cours des temps, tu l'as vêtue de l'abîme des mers, des eaux couvraient même les montagnes. Dans les ravins, tu fais jaillir des sources, et l'eau chemine au creux des montagnes. Les eaux, les oiseaux séjournent près d'elle. Dans le feuillage, on entend leurs cris. Quelle profusion dans tes œuvres, Seigneur! Tout cela, ta sagesse l'a fait. La terre s'emplit de tes biens. Bénis le Seigneur, ô mon âme. Que Dieu se réjouisse en ses œuvres. Que Dieu se réjouisse en ses œuvres. Voilà les amis, nous quittons sur un beau chant de Allegria. Comment ne pas te louer, comment ne pas te louer pour toutes ces merveilles que tu mets autour de nous, Seigneur, et que nous admirons chaque jour, qui nous donne envie de te chanter, de te louer. Et aussi, j'aimerais souhaiter joyeux anniversaire à tous ceux qui le fêtent aujourd'hui, et ainsi qu'une très belle semaine, sainte et bonne semaine, sous le regard du Seigneur. À bientôt, au revoir. Te louer, comment
pas te louer? Comment ne pas te louer? Comment ne pas te louer? Seigneur Jésus, comment? Non, ne m'intéresse pas, c'est dans l'amour que Dieu me jugera. En lui j'ai la foi, son amour pour moi. En lui j'ai la foi. Comment ne pas te louer?